Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Зинаида Ивановна, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр-ши пирӗн телекуравҫӑсем валли? Вот ҫакӑн пек ыйту пулать. Пӗрремӗш чӑваш тумӗ хӑш ҫулта тата ӑҫта иртнӗ? Вот ҫак, ҫак ыйтӑва тӗрӗс ответлесен вара эсир пирӗн ҫакӑн пек сувенирлӑ тухьясене илме пултаратӑр. Ҫак пӗчӗкскерсем. Вот ҫакӑн пек. Вот Пӗр ыйтушӑн иккӗшӗ те пулать ӗнтӗ. Пӗр ыйтушӑн пӗрне паратӑп. Пӗрне, аха. Сирӗн икӗ ыйту мар пуль? Икӗ ыйту мар, ну суйласа илме пултараҫҫӗ. Эппин, ыйтӑвне эпир ҫакӑн пек ӑнлантӑмӑр. Чӑваш тумӗн уявӗ, фестивалӗ пӗрремӗш хут хӑҫан иртнӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Зинаида Ивановна, сире курсассӑн никампа та арпаштараймастӑн. Тӳрех паллӑ, ку пирӗн Воронова. Мӗншӗн тесен сирӗн пуҫ ҫинче хушпу та мар темелле, тухья та мар паллах ӗнтӗ. Урӑхла эпир хӑнӑхман калпак. Ҫавӑнпа ӑнлантарса парӑр-ха, сире каламаҫҫӗ-и ку чӑваш тумӗ мар пуль тесе. Тӗлӗнсе каймалла пысӑк пӗлтерӗшлӗ калпак ҫак. Пӗтӗмӗшле илсен, манӑн коллекцийӗнче 12 тум. Ҫак вӑл пӗрремӗш тум ӗнтӗ вӑл хамӑн тум. Эп ӑна ӗлӗкхипе танлаштарсан 1956 ҫулхи этнографическое исследование Чуваши кӗнекерен илсе вара пӑхса вӑл калпак, вӑл вӑрман тӑрӑхӗнчи калпак темелле ӗнтӗ. Ку калпакана хӗрсӑри вӑхӑтӗнче хӗрсем тухья ҫинчен тӑхӑннӑ е хӗрарӑмсем йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ туйсенче кӑна тӑхӑнма пултарнӑ е уйрӑм уявсенче тӑхӑнма пултарнӑ темелле ӗнтӗ. Вӑл ӗлӗкхипе танлаштарсан, ӗлӗк вӑл мамӑк калпак пулнӑ. Мамӑк калпак ӗнтӗ вӑл, ӑна шурӑ пиртен ҫӗленӗ, питӗ интереслӗ те. Унӑн тӑршшӗ пӗр метр та 25 сантиметр пулнӑ, сарлакӑшӗ вара 24 сантиметр пулнӑ. Эп ӑна ҫемҫе масмакне те туса пӑхрӑм. Унтан вара унтан шурӑ калпак туса пӑхрӑм. Калпак-ха та ӗнтӗ, мӗнле каламалла, хама валли хам суйлап вӗт-ха ӗнтӗ. Мӗнле кӑна тум ҫинчи ҫак тума илсен эпӗ тӗрлӗ фасонсемпе мӗне тухьясене те, хушпусене те тӑхӑнса пӑхрӑм хам ҫине, ним те килӗшмест мана. Вара ҫак Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи, вӑрман тӑрӑхӗнчи ҫак калпака тӑхӑнса пӑхсан вара савӑнсах карӑм, саркалансах карӑм. Вӑт мана вӑл ҫакӑн пек питӗ килӗшекен калпак пулчӗ. Ҫак калпакпа ӗнтӗ эп халь Раҫҫей Федерацийӗнчи кашни ялсенче, кашни хулара пулма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак калпака пулах ӗнтӗ эп ӳссе карӑм, ҫак калпака пулах эп ҫын пултӑм. Тӗлӗнмелле, эсир вара ӑна тӑхӑнсан хӑвӑра урӑхла туятӑр-и? Паллах, урӑхла туятӑп. Мӗншӗн тесен манӑн утнӑ чухне те осанка тӳрӗленет, унталла-кунталла пӑхнӑ чухне те эпӗ пит вӑштӑр-ваштӑр пуҫа ҫавӑрма та пултараймастӑп. Ташланӑ чухне вара эпӗ хама акӑш пек туятӑп. Мӗншӗн тесен мӑнаҫлӑ алӑсене унталла та кунталла янӑ чухне вара хама ҫав тери килӗшӳллӗ тытатӑп. Мӗншӗн тесен ӗлӗк ҫак калпак тӑхӑннӑ хӗрарӑм ҫине тачӑ пӑхса курма килнӗ ҫынсем пӑхнӑ-ҫке-ха. Мӗншӗн тесен калпакӗ кукӑрӑлса кайман-и, хӑй хитре курӑнать-и. Вӗсем манпа пӗрлех вӗсем те куляннӑ. Эпӗ тӗрӗс ларап-и, вот тӗрӗс калаҫап-и, вот, вот ҫав япала пулнӑ. Апла ку калпак, ҫак тум йӑнӑш утӑмсем, йӑнӑш хусканусем тутармасть. Тутармасть. Хӗрарӑма тасатать, тирпейлӗ пулма хистет ҫак тум. Вот. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитмерӗҫ-ши унта? Ҫыхӑнатпӑр, ҫыхӑнатпӑр. Алло, итлетпӗр сире. Алло, ырӑ кун пултӑр. Пултӑр, Марина. Ырӑ кун пултӑр сире те. Эпӗ хуравне каласшӑн. Золотая Веков Астраханьте пулнӑ. Этностилпелен. Ҫавӑнта пӗрремӗш национальный костюм кӑтартнӑ пуль теп эпӗ. Кӗнеке тытса ларап та-ха кунта. Степанида ку. Миҫемӗш ҫулта тетӗр? Пирӗн пата лайӑхах итлеме. пӗлместӗп, кунта курӑнмасть ман кӗнеке ҫинче. Пирӗн ыйтӑвӗ ҫапла, Зинаида Ивановна, ҫапла ҫапла ыйтӑвӗ ҫавӑн пек. Миҫемӗш ҫулта тата ӑҫта иртнӗ? Миҫемӗш ҫулта тата ӑҫта иртнӗ? Чӑваш тумтирӗн Чӑваш тумтирӗн уявӗ. Чӑваш тумтирӗн уявӗ тенӗрен пирӗн республикӑра юлашки ҫулсенче унашкал тӗрлӗ фестивальсем иртсех тӑчӗҫ. Хамӑрӑн чӑвашсен ҫеҫ те мар, Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен ҫавнашкал тумтир уявӗ те. Пӗр сюжет пӑхса илер-и телекуравҫӑсемпе пӗрле? 18-мӗш ҫулта ӳкернӗччӗ пулас. Ирина Николаева хатӗрленӗ сюжет. Сурпан тӗрӗс ҫыхнӑ-и, шӳлкемепе тевет, енчӗк, кирлӗ пек ҫакнӑ-и? Халӑх ҫи-пуҫӗпе паллаштаракансем сцена ҫине тухиччен кашни саманта шута илеҫҫӗ. Зинаида Воронова ӑста 25 ҫул чӑваш кӗпе-тумтирне чӗртсе тӑратассипе ӗҫлет. Ҫак хӗр-упраҫ ҫи-пуҫне, сӑмахран, пӗртен-пӗр Шӑмӑршӑ районӗнче упраса хӑварма пултарнӑ. Тухья ҫийӗн тӑхӑннӑ калпак яш-кӗрӗме ялта качча кайман хӗр хӑнара пулнине систернӗ. Чӑваш кӗпе-тумтирне Зинаида Воронова Пушкӑрт, Тутар, Сарӑту тӑрӑхӗсенче тата, паллах, хамӑр патра шыраса тӗпченӗ. Анатри чӑвашсем шултра та илемлӗ, тӗрӗсемлӗ, сурпанлӑ, тӗрӗллӗ кӗпесемпе. Анат енчисем вара вӗсен кӑшт пӗчӗкрех тӗррисем те, мӗннесем те, пуҫ хатӗрӗсем те вӗсен уйрӑлса тӑраҫҫӗ анатри чӑвашсенчен. А вирьялсенне пӑхса илер-ха вара тури чӑвашӗсен мӗнле капӑрлӑх кунта кӑкӑр ҫинче мӗнле кӑна ама, ама ҫинче виҫӗ яруслӑ ама кунта малтанхи речӗ те курӑнать, икӗ енӗсем те курӑнаҫҫӗ, капӑр хушпӑвӗ те курӑнать, сурпанӗ те курӑнать. Зинаида Воронова ахах-мерчен аваллӑхӗ тумтир пуххипе республика тулашӗнче те паллаштарнӑ. Халӑхсен тумӗн фестивалӗнче чылай паллӑ ӳнерҫӗ-модельер ӗҫӗсене курма пулчӗ. Уява фольклор ушкӑнӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсем Ҫӗрпӳ, Патӑрьел, Елчӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен килсе ҫитнӗ. Халӑх ҫи-пуҫне тата юрри-ташшине упрассинче шӑпах ҫак ушкӑнсен тӳпи пысӑк. Шупашкар районӗнчи Урай Макаҫсем фестивале ятарласа чӑвашла тумланса килнӗ. Сӑрнар ушкӑна хутшӑнакансем асламӑш-кукамӑшсем ҫӗлесе тӗрленӗ ҫи-пуҫа паянхи кун та тирпейлӗ упраҫҫӗ. Килте тӗртсе тунӑ пирӗн асаннесем, асаннен амӑшӗсем тунӑ кӗпесем вӗсем пирӗн. Кӗмӗлтен тунӑ Ӗлӗкхи укҫасенчен тунӑ хушпусем вӗсем. Вӗсене качча тухсан хӗрсем, качча тухнӑ хӗрсем ӗнтӗ малтан уйсенче тырӑ вырнӑ чухне, утӑ ҫулнӑ чухне тӑхӑннӑ вӗсене. Тата ҫавӑн пек туйсене кайнӑ чухне те тӑхӑннӑ. Ҫак чӑваш ҫи-пуҫӗ вӑл пире малалла хамӑра утма парать. Хамӑрӑн ачасене ҫак ӗлӗкхи-авалхи тумсене упраса хӑварса малалла хамӑрӑн йӑха тӑсма вӗрентет. Ачасене те вӗрентсе хӑварас килет ҫакӑн пек хитре тумсем пирӗн чӑвашсен те пуррине кӑтартас килет. Нумай сӑнлӑ Чӑваш Ен фестивальте республикӑри ытти наци пултарулӑхӗпе те паллашма май пулчӗ. 128 халӑх тӗпленнӗ республикӑра кашниех хӑйне евӗрлӗхе упраса хӑварасшӑн. Сюжет пынӑ вӑхӑтра пирӗн пата телекураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха, тен, тӗрӗс хурав параҫҫӗ. Итлесе пӑхар-ха. Шанатпӑр ҫапла вӗт. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире те. Ман шутпа, вӑл 2015-мӗш ҫулта Чӗмпӗр хулинче Константин Иванов 125 ҫул тултарнӑ ятпа иртнӗ. Тӗрӗс мар. Тӗрӗс мар, шел пулин те тӗрӗс мар. Ҫапах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир Пирӗн шанӑҫ пур, тӗрӗс шанӑҫ пур. Хурав кӗтсе илессе шанатпӑр питӗ. Зинаида Ивановна, эсир каларӑр паҫӑр, ташланӑ чухне те хама ҫак тумпа акӑш пек туятӑп тенӗрен, сирӗн пӗрремӗш професси хореограф иккен. Пӗрремӗш професси ман библиотекарь. Эпӗ 1971 ҫулта вӗренсе культурӑпа ӳнер институтне вӗренсе пӗтерсе. культура училище культурине вӗренсе пӗтерсе библиотекарь профессине илнӗччӗ. Унтан эпӗ Мускавра хореограф пулса таврӑнтӑм. Ун хыҫҫӑн эпӗ Чӑваш патшалӑх мӗнле каламалла хамӑрӑн Чувашский государственный университета пӗтертӗм. Вот халь ҫав ҫул ҫак мӗнсемпе ӗнтӗ халь хам илнӗ пӗлӳсене усӑ курса халь ӗнтӗ эпӗ культура институтӗнче ӗҫлетӗп. Шупашкарта та ҫӗршывӑн тӗп хулинче те тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ илсе ҫакӑн пек пач урӑх енчен уҫнӑ эсир хӑвӑр пултарулӑха тӗлӗнсе каймалла. Мӗнле ҫитрӗр вара ҫакӑн ҫак ӗҫ патне? Ҫак ӗҫе ыттисемшӗн кӑсӑклӑ тума мӗнле пултартӑр? Вӑл тӗлӗнмелле, мӗнле каламалла, илемлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек тухья, хушпу ӑсталасси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Малтанах унта вӗт шӑрҫисене шута илсе, вӗт шӑрҫисене енчен енне пайласа хурса, тӗсӗсене тӗс вылявӗпе те кунта шута илсе вӗсемпе те ӗҫлемелле вӗт-ха. Вара эпир ҫакӑн пек тухьясене кӑтартатпӑр. Пирӗн культурӑпа ӳнер институчӗн студенчӗсем чи малтанах масмак тума вӗренеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, эсир пирӗн Шупашкарти Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче, унта ӗнтӗ ятарлӑ кафедра пур халӑх пултарулӑхӗпе ҫыхӑнни ҫапла вӗт. Эсир унта доцент, ҫамрӑксене вӗрентетӗр. Кӑсӑклану пур-и ҫамрӑксен? Кӑсӑклану питӗ Хаваспа вӗренеҫҫӗ. Хаваспах вӗренеҫҫӗ пирӗн студентсем. Мӗнле каламалла, урок занятисем вӑхӑтӗнче эпир орнамент тетпӗр. Ҫав орнамента сарса хурса, суйласа илсе, унтан схемӑсем ҫине ӳкерсе, вӗсен тӗррисене ҫакӑн пек кӑтартса пама тӑрӑшатпӑр. Масмак хыҫҫӑн вара эпир ҫакӑн пек тухья курса тӗлӗнтеретпӗр ачасене. Тӗлӗннипе кӑна мар, вӗсем ӑна хӑйсен аллипе, хӑйсем тума вӗренеҫҫӗ-ҫке-ха. Тухья ҫинчи тӑрри вӑл хупӑ, молодозелено теҫҫӗ ӗнтӗ хӗрсем. Мӗнле каламалла? Вӑл хӗрача паянхи кун хӑйне илсен вӑл Турӑпа ҫыхӑнман, вӑл мирозданипе те ҫыхӑнман темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа унӑн тӑрри те, хуплашки те ҫакӑнти пайӗ хупӑ. А ку эпир пурӑнакан, мӗне тӗрлӗ ӳсен-тӑракан, ӳсен-тӑран, тӗрлӗ выльӑх-чӗрлӗх орнаменчӗсене лартма пултаратпӑр ҫак тухья ҫине. Аялти пайӗ вара вӑл, аялти пайӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн леш тӗнчери пиртен уйрӑлса кайнӑ ҫынсен сӑнарӗсене курма пулать ҫак тухья ҫинче. Вара эпир вот ҫак уйрӑммӑн илсен ҫакӑн ак ҫакӑнти шӑнкӑр-шӑнкӑр туса илекен укҫи-тенки те, тепӗр енче вот шӑнкӑр-шӑнкӑр туса илекен укҫи-тенки те вара вӗсем пире тӗрлӗ усал-тӗселтен сыхлаҫҫӗ. Ҫак тухья ҫинчи, хушпу ҫинчи эрешсем вӗсем яланах пӗр пек, вӗсем улшӑнмаҫҫӗ-и? Улшӑнаҫҫӗ, улшӑнаҫҫӗ. Улшӑн тӗрлӗ улшӑнусем пур вӗсен хушшинче. Сӑмахран, ку тухья сӑнарланӑ эскиз тепӗр ӗнтӗ ҫак. Ҫак эскизпа йӑпӑна хатӗрленӗ тухья темелле ӗнтӗ ӑна. Но А хушпу ҫинче вӗт-ха, хушпу вӗт-ха пирӗн мирозданипе ҫыхӑнтарсан вӑл хушпун тӑрри пирӗн шӑтӑк вӗт-ха. Уҫӑ. Уҫӑ пулмалла. Вӑл хӗрарӑм пиҫсе ҫитнӗ, хӗрарӑм турӑпа, мирозданипе ҫыхӑннине пӗлтерсе вӑл тӗнче шайне кӗрсе эпӗ качча тухма пултартӑм тесе вӑл калама пултарать. Амӑшӗ пулма пултарать. Амӑшӗ пулма пултарать вӑл. Унӑн мӗнесем А тепӗр енчи ак ҫак орнаменчӗсем вара укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Вӗсен ытларах укҫа-тенкӗ ҫӗленет кунта. А хыҫалта вара ҫакӑн пек, вӗсен ҫакӑн пек ярӑм-ярӑмӑн эрешӗсем те пур. Е хушпу ҫинчен каласан, пӗтӗмӗшле илсен, хушпун пӗрремӗш пайӗ вӑл турӑмпа ҫыхӑннӑ, иккӗмӗш пайӗ вӑл паянхи кунпа ҫыхӑннӑ орнаментсене ҫыхӑнтарса хуни, а вара хыҫалти вара хӳри, хӳри ҫинче эпир хамӑрӑн малашлӑха куратпӑр, хамӑрӑн хамӑрӑн мӗнле каламалла, ӗмӗтсене, тӗллевсене ҫак хушпун хӳри ҫинче куратпӑр. Тӗлӗнмелле пуян пирӗн тумтир, эрешсем. Ахальтен мар калаҫҫӗ чӑваш. тӗррисем ҫыруллӑ тесе вулама пӗлсессӗн унта пӗтӗм пурнӑҫа вӗрентни ҫапла вӗт. Мӗнле тӗрӗс пурӑнмалла, мӗнле таса пурӑнмалла. Ҫапла. Пирӗн сюжет та пур. Астӑватӑр-и, эсир тахҫан-тахҫанах пӗчӗккисемпе те ӗҫлеттӗрччӗ, вӗсене вӗрентеттӗрччӗ. Шевле кӑларӑмра эпир кӑтартнӑччӗ вӗсене. Ун чухне сирӗн ывӑл та пӗчӗккӗччӗ-ха. Кӗскен те пулин кӑтартса илер-и ҫав вӑхӑтри илер-ха, илер, аса илер-ха ҫав вӑхӑта. 20 ҫул каяллахи, 19 ҫул каяллахи тархасшӑн. Шурӑ тумлӑ хӗрарӑмсем вӑйӑ картинче ҫаврӑнаҫҫӗ. Ункӑ варринче, кӑвар ҫинче, тухьяллӑ хӗр ташлать. Ватти-вӗтти ун ҫине савӑнса та тӗлӗнсе пӑхать. Йӗкӗтсемшӗн мӑнаҫлӑ ташӑҫ асамҫӑ пек, ҫутҫанталӑк хӑвачӗ пек, турпике пек туйӑнать. Ҫапла ҫырать Алексей Трофимов тухья тӑхӑннӑ хӗр ҫинчен. Тухья — чӑваш хӗрӗн мӑнаҫлӑхӗ, илемӗ, асамӗ. Зинаида Ивановна Воронова, авалхи халӑх ҫи-пуҫне ҫӗлекен ӑстаҫӑ, хӑйӗн ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене ывӑлне те вӗрентет. Ывӑлӗ вара хӑй пӗлнине тантӑшӗсемпе пайлать. Алеша, эс халь мӗн тума пуҫланӑ? Эп халь узор ҫыхма пуҫланӑ. А мӗн ятлӑ пулать ку? Мӗн масмак пулать-и вӑл, мӗн пулать? Куна анне тухья ҫине ҫӗлесе парать. Эс аннӳне ӗнтӗ тахҫантанпах пулӑшатни? 11 ҫулта пулӑшма тытӑннӑ. Халь миҫере эс? Эпӗ халь 13-ре. Вӑл кӑтарт-ха хӑш пайӗсене эс тунӑ, хӑшне, хӑш эрешне эс тунӑ? Эпӗ ак ҫаксене тунӑ. Нумай пулӑшатӑн аннӳне. Кашни пултарулӑх ӑруран ӑрӑва юнпа куҫнӑ пекех, ваттисем пехиллесе хӑварнӑ ӑсталӑх-тӑр ку. Хӗвел хӳхӗмлӗхне, асамат кӗперӗн ӗлккенлӗхне эреше куҫарма пӗлекен амӑшӗн алли ылтӑнах мар-и вара? Тухья ҫӗлес кӑмӑл ҫуралсанах хӗрачасем малтанах ӗнтӗ унӑн калӑпне пуҫтаратпӑр. Ҫак эрешсене ӗнтӗ ҫакӑн пек эрешлесе, хитрелетсе ҫыхнӑ хыҫҫӑн ӑна мана Алеша ҫакна ҫыхса парать ҫак эрешӗсене. Мӗнле хитре пулнӑ пӑхӑр халӗ. Халь ӗнтӗ ак тухьяна тунӑ чухне шӗвӗр тӑррине турӑмӑр пулсан унӑн айккисе хитрелетсе ҫавӑрса пыратпӑр ҫакӑн пек хитрелетсе ҫавӑрса антарса пыратпӑр. А кун ҫинче халь мӗн тумалла ӗнтӗ халь пирӗн? Кун ҫине халь ҫакӑн эрешне ҫӗлемелле пулать ӗнтӗ. Кун ҫине шурӑ каймасть, мӗншӗн тесен кунта вӑн симӗс ытларах сарӑ, хура, шур тӗссемпе тӗрлерӗмӗр пулсан ун ҫине халь пирӗн малалла кунта ак ҫак эрешне вон ҫӗлесе хумалла пулать ҫакӑн пек. Ҫӗлесе хурсан вара Укҫисене ҫакмалла пуль? Тӗрӗс. Вот, питӗ тӗрӗс ӑнланса илтӗн. Вара укҫи-тенкисене аял енчен ҫӗлесе хуратпӑр. Аял енчен ҫӗлесе тухьяна пӗтеретпӗр. Ҫакӑнпа юлашки варианчӗ пулать. Унтан вара пысӑк шӑрҫисене ҫакӑнта ҫӗлесе хуратпӑр. А пӗлетӗр-и эсир тата, ӗлӗкхи тухьясем кӗмӗл тенкӗрен пулнӑ. Вӗсем ак Оксана кӑкӑрӗ ҫине пӑхӑр халӗ. Ҫак мӑй ҫыххине мана манӑн кукамай ман валли ятарласа парнелесе хӑварнӑ. Вот ҫак мӑй ҫыххине ӗнтӗ вӑл кукамай манӑн аннене парнеленӗ. Халӗ анне ӗнтӗ вара мана. Мана парнелерӗ ҫак мӑй ҫыххине пӑхӑр халӗ. Вот миҫемӗш ҫулхисем вӗсем. Вот ҫакӑн пек кӗмӗлсем вӗсем ҫак тухьясем ҫинче пулнӑ. Веҫ ҫак тухьясем ҫинче ҫӗленнӗ вӗсем. Халь ӗнтӗ унтанпа сирӗн ывӑлӑр авланчӗ те пуль, ҫемьеленчӗ пуль, ачапчаланчӗ пуль. Вӑхӑт иртнӗ май вӑхӑт иртет. Вот ачасем, мӑнуксем ӗнтӗ ман хӗрсем пулмарӗҫ пулсан та ывӑл ачасем ман. Ывӑл ачасене эп юратса пӑхатӑп, вӗсене эпӗ каласа ӑнлантарса паратӑп. Вӗсемпе эрешсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатӑп ӗнтӗ паллах. Но ачасен пуласлӑхӗ ҫак, ҫак эрешсем ҫинче. Зинаида Ивановна, ҫак кунсенче ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче эсир 70 ҫулхи ҫавра ҫулра паллӑ тӑватӑр. Мӗнле ирттеретӗр ӑна? Ҫак уява эпӗ Чӑваш тӗрри музейӗнче ирттересшӗн иккӗмӗш хутра. Вара унта хамӑн мӗн пур коллекцийӗнчи тумсене кӑларатӑп. Унтан вара культурӑпа ӳнер институчӗн студентсен ӗҫӗсене те кӑларатпӑр эпир унта. Кӗмӗлтен ҫӗленӗ хушпу тухьяна та кӑтартса парас тесе тӑрӑшатӑп. Вот ҫакӑн пек вара пурне те йыхравлатӑп. Питӗ аван. Хуравне калар-ха. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Миҫемӗш ҫулта пулнӑ пӗрремӗш 2007 ҫулта Чӑваш академи театрӗн сцени ҫинче эпир ҫакӑн пек пысӑк, тӗлӗнсе каймалла, тӗлӗнсе каймалла питӗ пысӑк уяв ирттертӗмӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Тепре тӗл пуличчен илемлӗ кун сунатпӑр сире.